Pasian nasem a ding thei lo pa muakna tawh zahtakna lakin a ding khempeuhte tungah Topa Pasian in siampi a ngaite in siampi thupha, kamsang ngaite in kamsang thupha, Mate lian 11 ah om ahih manin Topa note tungah, kei tungah tuang i Topa, ama dingin ei lapi ta la no lel i hih manin ah, a lamdang takin ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Tuni pen a lamdangpi kei a dingin ah Pasian nasem kaih sungah hun khatah, ni khatah nga veng hun ka zatna hi ta. Zingsang nai 10 le langin ah Sia Lian Note kiangah lom khat va zang ing. Tua ciangin ah nai 1 panin ah nai 3 le lang kikal in ah Sia Ci Cinte kiangah va zang ing. Tuate hih lai munah Sia Kham Nom in ah tomtom ci ngai zongin ah pelh lo, nong vang ing ci veve ahih manin ah hih lai-ah a tam lo khol lo khat ka zang a, nai 6 in ah Sia Khai Pi kiangah va zang ing. Tua tawh a nga veina hi ta in ah, kei a ding sang ding thu mahmah veve. Tui phung kai manin ah tui bek mah dawn man ing in ah, an khon zong kidam man kei ing. Bangmah hi ta leh, tuni takin ah hih lai-ah KIM Ministry te tungtawnin hih lai-ah KIM cih limlim pen maw, i lungkim mawk, KIM, KIM ci diam, zong i lungkim tek hi. Halleluiah. Pasian in lamdang takin ah tuni in ah hong zang a, kuamah hong zang a, hih lai-ah lungdamna thu na ngaih nono i zak nading khui-a et hi lo, a mi-a et hi nuam mahmah hi ve. Maw, a khui-a et hi lo, hon hi lo, ama hong kihong a mi-a mu lungdam mahmah hi hang. Hiangte in ah Topa mi zat lasate le thungente a kipan a kuamah peuh tungah lungdam hang. Tuni takin ah Halleluiah i cih ciangin Amen ci hi hang. Praise the Lord i cih ciangin ah Amen ci hi hang. Nidangin ah Halleluiah tawh Amen tawh, Halleluiah tawh Amen te pawl i Lai Siangtho sungah a tua bangmah in ki-at hi. Tua hi in ah baptai cih khawng zong Galik kam baptizo pan a pai hi in ah, Mangkam a baptai hi, a baptai mah hi in ah i Lai Siangtho sung om hi. Tun ciang kikhel suksuk, kikhel suksuk in ah Halleluiah cih zong tam nawn lo, labu sungah tam a, i Lai Siangtho sung Topa phat un, Topa minthang ta hen, Topa phat un cih lamsang in ah om hi. 70 kim i pianthak dongin ah Halleluiah, kinakam Halleluiah, Amen. Praise the Lord, Amen ci-in ci thei kei leng praise the Lord a ci tawh bang tawh in ah, Amen te veve le hi a. Tua manin ah Pasian minthang ta hen ci tawh kisai tongno khat gen nuam ing. Min i cih pen i Lai Siangtho sungah min pen amaute hihna khempeuh min hi. Gentehna in Mosi pen tui sung pana kigum ahih manin ah a min pen Mosi hi a, a khiatna tui sung pana gup hi in ah, nalvun pana kigum hi. Tua ciangin ah Samuel pen Topa tung pana ka nget ci hi in ah, a nu Hannah, a pa Elkanah, na bibe kiteng uh hi. Elkanah in ah Peninnah le Hannah zi nei a, na nuaite hiam ci phial kai ven ta hi. Peninnah tawh Hannah tawh Elkanah tawh hi. Ta nei lo kim lai si lo munah siampi Eli kiangah va ngen uh a, thungetna tungtawn a ngah manin Samuel pen Topa tung pana ka nget ci hi. Jacob in a pa khem a u khem ahih man Jacob pen khatvei a Sia Khai gen bangmah in ah mi khem pa mutpu zuau khua Falam kam in Koppolawng ci ding ta. Tua hi in ah Nabal cih dong pen mi hai hi a, amah hai takpi maw. Lai Siangtho sung Judah mite in ah min a cihna le amaute hihna bangmah a min hi. Amaute hihna bangmah a min hi. Nang Khua Thawng pen ka suah laitak ka pano pen hai cih ciat ahih manin ah kol kibulh a, Nang Khua Thawng ahih manin ah khuasung teng patausak linglawngsak cihna tawh Nang Khua Thawng hi a, ka min a ngaih khol lo hi. Ahi hang Pasian in laihsiang na tun a ngaih in suaksak hi. Tua in i min pen i hihna Lai Siangtho tua bang dan ahi hi. Tua manin ah Pasian minthang ta hen, Pasian minthang ta hen i cih teh, A khenna bang, Pasian hihna mite in thei ta hen. Pasian hihna mite in thei semsem ta hen cihna hi. A cihna hi. Sia Thawng Lo Bawi USA gamah na minthang taktak ei hong ci leu. Sia Thawng Lo America gamah na min a hoih lamin ah mite in hong gen ei. Na pianzia mite in a hoih lamin hong gen ei cihna hi. Sia Thawng Lo America gamah na min sia taktak ei a cih teh, ka min nang khua dong a sia thei hi lo. Aia ka min pen ka hihna ahih manin ah na min sia na cih leh ama hihna a hoih lo lamah kigen cihna hi. Amen. Amen. Sermon na hiam, thuhilh na hiam, lentang pian hen ci kiau ni no le. Tua manin ah mi khat a minthang mahmah cih teh ama hihna hen a hoih lamah kigen ci. Mi khat a min sia cih teh ama nuntakna hoih lo manin a min sia cih tak teh a min, ama min lian sia thei lo a, a hihna sia thei min sia hi. Tua manin ah khat in Sia Go Khen in ah, mi khat in Sia Go Khen in Pasian minthang ta hen, Pasian minthang ta hen. Sia Go Khen in Pasian min sia ngei kei ve aw lawm aw. Nang na siasak kei teh Pasian na thang den hi ve. A min sia den pen mihingte kihi zaw in ah Pasian pen a min a thang den kei hi. A min a thang hi. Pasian min pen a thang den, a thang den ve vantung mite in siangtho, siangtho ci-in ah. Mangmuhna 4:8na le Isaiah 6:3 pan 8 ah na na phat den, vantung mi seraphim den phat. Tua manin Pasian min thang ta hen na cih leh nang nong tavuan na nei. Jesu min na kem tawntung in, Galram kim kidal ngal un. La nambat 106 tang 3na ci. Jesu min a manpha mahmah, bangzah i lung hong damsak. Jesu cih a khenna pen gumpa ci hi a. A gumpa bek ama nasepna leitung mite gum takpi ahih manin ah a min in tuni-in ah ei hong gumkhia. Jesu min hangin ah ei hong gum. A min in, aman a min nuntakpih. Tua manin Pasian min thang ta hen na cih leh Pasian min, midangte na hihna, Pasian hihna a theih semsem nading a hoih lamah a gen theih ding tavuan ka nei hi cih zong a nuai-ah i mangngilh loh dingin ah ka deih hi. Tua ciangin ah Topa phat un. Praise the Lord, praise the Lord. Topa phat un cih ciangin, phat i cih ciangin ah praise sungah na tampi om a, na lawmnu phattak taktak hi. Ahih kei leh na innteeknu phattak taktak hi. Phattak ei, phathuai ei cih ciangin phat cihna sungah ama hoihna khempeuh kihel hi leh. Phat cih kammal sungah na tampi tak kihel hi. Tua manin Topa i phat ciangin ah a diakin Topa hoih hi ci mun mahmah hi a. Nahum 1:7na bulphuh diakin ah Topa hoih hi. Lungkham hun a mite hu a, amah a bel mite bittakin kem hi. Topa hoih hi. Lai Siangtho Late 100 panin ah 110na kikal ah Topa hoih hi cih tam pha mahmah hi. Topa hoih a cih takteh bang a cihna hiam? I phat pen bang hang phat? Topa hoih ahih manin. A hoih i cih teh bang, a mel a hoih maw? Gentehna hih biakinn hoih taktak ei. A pulpit hoih mahmah ei. Ahih kei leh tutphahte hoih ei ci hiam? Hoih ci hiam? Khat tawh kimu nawn a mel na hoih si, na ta hoih tak ei. Na pa na hoih ngel lai ei, na nu na hoih ei. Hoih cih veve tuni tehkang in ci leng kuamah lungkim lo ding hi. Sabuai tutphah hoih mahmah ka lai, na pa hoih taktak ei, hih sabuai tawh kibang ei ci leh lungkim tuan lo leng. Na tanu a mel hoih taktak ei mah tawh, i biakinn tawh kibang ei ci leh. Ganhing in tawh hoihna nei, inn le lo hoihna nei, na khen hoihna nei a, ang Topa hoih a cih takteh a mel khala hi lo. Halleluiah. Ama hihna hi. Late Lai Siangtho, Late 100 tang 5na pan kipan a nung a tawp dong en toto. Topa hoih hi a cihna le a nuai a bang kizom hiam cih leh, ama itna kipin kho tawntung a, ama thumanna a khang a khangin kip hi. Pasian bang hang hoih? Aman hong it, itna tungtawn a na tampi hong pia. Tua itna i cih pen Solomon a lian 8 a neu 6 ah bang ci, itna in sihna zahin thahat a, ngaihna zong sihna zahin khauh. Itna pen meikuang lian bangin a kuangkhia a, tui tawh sumit le kisumit zo lo. Mi khat in a neihsa sum le pai tawh itna lei ni nung kithawi leh kinuihsan lel ding hi ci ve aw. Na sim kei ve tua bang khelkhel. Ka zak cingna hi a ci zong kha ding ve. Itna pen tuni-in ah meikuang tawh sihna zat a khauh. Pasian in hong it mahmah hi kei leh it tak het lo hi hang. Aman hong it ahih manin itna sungah piakkhiatna tampi om a, a tapa hong piakhia ngampa in a mo ken tampi hong pia hi. Maw, a tanu ngah photphot le a sungnu le sungpa kiang pan na tampi i ngah bang mah in, Pasian in a tapa Jesu hong piakhia ngam ahih manin ah tua Jesu tawh leitung na thupha tampi hong pia hi. Tua manin itna ah piakkhiatna thupha tampi tak itna in a zom a om mawk ahih manin Topa hoih hi. Ama itna kipin kho tawntung. Ama thumanna tawh a khang a khangin kip, tua in kammal in zui den. Tua manin Topa hoihna pen tuni-in ah i leitung a sia thei pak meh le sa cih dan a van le na bang hi loin sunglam hoihna hi a, hong itna le hong hehpihna in a tawntung a ding kip kikhel ngei lo cihna hi. Halleluiah. Ute naute, i ki-itna ngaihsun ding. I hauh laitakin i ki-it a, i zawnte ki-it nawn lo thei hi. I mel hoih laitakin ki-it in ah, i mel siat ciangin ah a kinuak tampi om hi hang. Za liatna min liatna i neih ciangin ah ki-it mahmah, za le min a kiat ciang tuni a ki-it nawn lo tampi tak om hi hang. Ei ki-itna in a hang tampi om hi. Khatvei solo siam mahmah khat, pasal khat in tenpih a, la sak lote hoih sa lo ahih manin a zingsang thawh simin lupna tung pan solo khat ta sasak den hi. Khatvei bawlung siam mahmah khat, nungak khat in ngai a, a inn a tun ciangin bawlung dam lo nan a lawmpa in a tobo va suih den teh i tawng veve. Tua manin itna pen ei a teh a hang om a, tua hang a it, tua hang a it ci om a, a hang Topan ei hong itna pen agape itna hi in ah a hang om lo hi. Nang lam panin a lamet om tuan lo hi. A ta na hih manin hong it hi. A melsun hong bawl ahih manin hong it hi. Tua manin Topan thupha tampi mah tawh na nuntakna sungah hong piak beh, hong piak beh, hong piak beh in ah kisim zo lo thupha hong piak hi mah tin cih laisak mah bangin a kisim zo lo zah in Topan thupha hong pia hi. Ama thumanna dong na tungah kip hi. Nang a bangin ciamteh mawk lo hi. Zomite va pawl tawh kiciamteh hang nidang in ah, tun bel ahih leh kei ut bang le thangkik maw, ahih kei leh pengpa le maw hong kiciamteh le ut cing a kikhel thei. A mel kilaih thei tawh kiciamteh lel le a va phual la mu nawn lo, a thumanna la mu nawn lo hi teh. I minam ciaptehna va sa lawmlawm khel mai le ut ding. America te mobile lai tawh kiciamteh, Kawlte utong tawh kiciamteh, Zomite va phual tawh kiciamteh. A hang a lim bek en suang. A taktak om nawn lo, a va phual lam nawn lo, a thumanna lam nawn lo. Cihtakna lam nawn lo hi mawk hi manin. Ang Topa cihtakna pen a khang a khang in a kip hi. Tua manin ah Topa nang tawh a khang. Tua manin Topa hi. Tua manin ah bangbang hi ta leh tuni in ah ni thum sung Topa min tawh Pasian phat a, Pasian min phat ding phatna laisakna thugennate khempeuh Topa minthanna hi hen. Mailam ah ka nuntakna Topa minthang hen na cih leh nang zong a pau-an hi cin a, Topa min a siat loh nading ah nang tungah a minthansak theihna ding tavuan nei hi teh cih kiphawk a, nangma tung hong bawl thuphate hangin Topa tungah lungdamna a ko zo den dingin ah i biak Topa Pasian in mimal kim thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam ei.